Historias de Fogata. El otoño estaba finalizando y el invierno se asomaba de a poco. Era común ver a mis dos gatos dormir horas y horas, pues el frío los hacía aún más perezosos. Pero la historia cambió el 23 de mayo, día que recordaré por siempre, y no precisamente por haber sido un buen día. Llegó la noche, terminé de cenar y me quedé estudiando matemáticas. Para que entiendan la historia, es necesario que tengan idea de cómo es mi casa por dentro. Mi casa es de 2 pisos. La escalera separa el living del comedor. Del comedor sale un pasillo que va a la cocina. Y yo estaba en el living, en la mesa, escribiendo, mientras los gatos dormían en la cocina. Lulu, la más pequeña, se levanta luego de varias horas de dormir. Viene hacia mí y comienza a maullar. ¿Qué pasa, pequeña? ¿Tienes hambre? Voy a servirle un poco de comida en el plato, mientras Mao, mi otro gato, seguía durmiendo. La dejo comiendo y me voy a seguir estudiando. Pasó no más de 1 minuto y vuelve Lulu corriendo y maullando fuerte. ¿Qué pasa, pequeña?, le dije. La seguí hasta la cocina y el plato estaba totalmente vacío. Me sorprendí. Creí que había puesto suficiente cantidad para ella sola. Además, no pude haberlo comido tan rápido. Me fijé si Mao se había levantado, pero el pequeño seguía durmiendo. Agarré el plato y lo traje hasta el living, lleno de comida, para comprobar si la pequeña tenía hambre, y lo comió en segundos. Le puse nuevamente comida y comió. Para terminar, demoró más de 10 minutos. Pensé, todavía tiene hambre, no ha comido el plato anterior. Además, es prácticamente imposible que lo haya terminado en 1 minuto. Algo raro estaba ocurriendo. No le presté atención y quería irme a acostarme ya. Pasaron no más de 5 minutos y se levantó Mao. También le di de comer y luego lo hice salir afuera para hacer sus necesidades. Mientras él estaba en el patio, yo estaba adentro, pues el frío no me daba tregua. Me voy a servir un vaso de agua cuando escucho un golpe terrible afuera, como si se hubieran caído cajones y cosas pesadas. Fui a ver qué pasó. Mi gato seguía orinando y las bicicletas de mis hermanos estaban tiradas en el piso. Ahí sí comencé a asustarme. Salí a ver qué podía haber ocasionado semejante alboroto. No había nadie. A todo esto, mi familia no escuchaba nada. Estaban todos durmiendo. Mao terminó. Pasamos y cerré la puerta. Voy a guardar los cuadernos. Ya no quiero estar ahí. Entre el frío y el sueño y el miedo, me convencí de ir a dormir. Cuando me dispongo a apagar las luces, siento un maullido tremendo en el patio. Era Lulu. Voy a abrir la puerta y ella estaba afuera, mirando fijo a las bicicletas caídas. Todo estaba oscuro y yo no quería salir. Le llamé, pero no quería pasar. Estaba como en posición de ataque y hacía el sonido típico de los gatos cuando se enojan. Dejé la puerta del patio abierta para cuando ella quisiera pasar. Apagué la luz del living, la del comedor, y en la cocina se encontraba el interruptor de la luz de la escalera. Entonces tengo que apagarla y subir en la oscuridad. No puedo dejar nada prendido, pues el gasto de luz es muy elevado. A pesar del miedo, la apagué y apreté los puños cuando subía.
Voy a mitad de camino cuando siento que algo corre entre mis pies. Me pegué un susto terrible, pero supuse que eran los gatos. Me agaché a tocarlos y efectivamente era Mao. Pero un ruido en la cocina fue la gota que resbaló el vaso. Alguien murmuraba. Lulú seguía ahí. Yo no quería bajar, estaba paralizado. Lo primero que pensé es que había entrado alguien a robar. Desperté a mi hermano para que me acompañe. Fuimos a ver y no había nadie. Él se molestó mucho conmigo. Él subió rápido y nuevamente yo debía apagar las luces. Voy a la cocina a apagar la luz de la escalera y algo sucedió que me heló la sangre. Una pelotita vino rodando hasta mí. Los dos gatos estaban comiendo el plato. ¿Quién pudo haber hecho eso? Apagué la luz, casi paralizado por el miedo, y en plena oscuridad subo corriendo las escaleras. La voz volvió a aparecer y esta vez la escuché con claridad. Decía: Missy, Missy, Missy. Era una voz de un niño y mis gatos corrían por todos lados. No era mi hermano. Esa no era su voz. Fue tanto el miedo que me arrinconé en la escalera. No quería subir ni bajar. Empecé a llamar a mi hermano. ¡Nacho! ¡Nacho! Comencé a sentir que alguien se acercaba desde la cocina. Todo el tiempo me guiaba por los sonidos. No podía ver absolutamente nada. Los pasos se sintieron hasta el comienzo de la escalera. Comenzó a subir. Eran pasos de niño. Son más lentos e improvisados. No hablé. No respiré. Estaba paralizado. Un escalofrío corría por mi espalda. Siento su respiración. Él no hablaba. Pasó un minuto de terror y tensión extrema, sin ruidos. Yo sabía que eso estaba frente mío. No quería moverme, abrumado por el miedo. No me quedaba otra que gritar o correr. Sin embargo, le di un puñetazo al aire y efectivamente era un cuerpo pequeño. Ahora puedo contarlo porque pienso con claridad. En ese momento era el instinto lo que actuó en mí. No podía hablar, estaba temblando. Cuando lo golpeé, cayó. Yo me levanté y me fui corriendo ciegamente. Llegué a mi habitación y cerré la puerta. Por fin, algo de luz. Me acosté, me tapé hasta el cuello, pero los ruidos abajo seguían, más fuertes. Ese alguien no se había ido y no tenía el coraje de bajar nuevamente, pues el interruptor de la luz de la escalera estaba en la cocina. Me dormí temblando. Nunca más volvió a sucederme lo mismo, pero un escalofrío se apodera de mi cuerpo cada vez que lo recuerdo.